Солярис қанша болуп атат экен? 600 000 сом. Солярис биринчи мундагы рестайлинг 2015 1.4. Коробка механика 5 ступкада. Алдын кайнектери электро көтөрүштү, кондиционер бар. Honda CR-V 1 сол руль 2000 жылы чыгарылган, 2 коробка автомат 610 000 сом. Болды. Honda Fit. Көрсөтөлү, Россия темир номеринде. Азыр Кыргызстан номеринен көрө Россия номериндегилер көбөйүп, анан ушуларда тез сатылып атат да. Негизи эми баасы арзандыгы болгон үчүн канча деп атасың? 440 000 сом. Сүйлөшөбүз дагы дейт. Кайсы канал эле? Машина кейж канал. Канча деп атасың? 490 000 сом. 2005 1.3 ушул Fit. Бул да Россия темир номеринде. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы болду. Модула обвессери бар экен. Анан айтмакчы, бул жакта спойлер дагы бар. Жүрсек, бул Фиттин да баасы жазылып турат. Кыргызстан номеринде 2003 1.3 540 000 сом. Обвестер бар. Fit Армения номеринде. Жаба бамперлеринде туманниктери бар. Мюген обвестер. Самурайда кошуп койгонбу дейм да. Мюген астында да. 2006 1.5 800 000 сом. Civic, Honda Civic sol rul. 2003 1.4 mekanika 450 000 сом. Маған Фиттин да баасы жазылып турат. 2002 1.3 550 000 сом. Кыргызстан номеринде. Заводской кожаный руль. Bir аймактуу климат. Электро күзгүлөр. Чыканак тирегичи бар. Комплектациясы жакшы. Спойлер, стоп сигнал менен. Демион канча деп атасыңар силерденби? Канча болду? 450 000. 2003 1.5. Базарда жакшыла. Ücretsiz, kollarına коробка götürün, yapıları, yana kolları, hafta çoğunluk Жүрө берелим. Фитти канча деп атасыз эже? 600 000. Өзүңүз айдап жүргөнбү? Мына эже өзү айдап жүргөн мына экен. 2003 1.3 600 000 сом. Канча жыл айдадыңыз? 3 жыл бу? 3 жыл болду. 3 жыл айдаптыр. Жакшы сатып алыңыз. Так, жаз баасы жазылып турат экен. 2008 1.3. Механика $8500. Biraz жүрөлү. Orada iki tane baştan tartып koyuş bakın. Кайсы жерде? Orada kameramen жанындағы уақыт. Az жанынан өтүп калсаң тартып койма. Жанында болсок тартып коебуз өзү негизи. Мындай катарды бузбай тартканга аракет жасайм да. Сизденби? Канча деп атасыз экен?
600. Кыргызстан номерінде Honda Fit 2003 13 600 000 сом. Сіздер өзіңіз дыйқан оқшайса, алып сатар мәселе. Жақсы. Так. Fit сіздерден бе? Жоқ. Так, көрініші жақсы екен. Россия темір номерінде обвестерде шул фитті көрсетті. 2003, 2001 13. Жоқ, машина кейджі. Болды. Бұл сәнде емес бі? Бұл жақтағы жазы көрсетіп қойыр әлі. 2005 14. Есім байланыс номері 776 12 34 04. Қанша ол отады? 700 000 сом. Bir аймақтық климатта, пульті бар, центр замок, алдың қайнектері электро көтерушті. Рестайл стоптар қойылған, шол спойлер дағы бар. Бұл жерде дағы бір фитті көрсетейін. Обвестерде туманиктер бар. Кыргызстан номері 2002 13 600 000 сом. Яқта да бір фит. Мұнда комплектациясы жақшы, бір аймақтық климат, рулі кожа. Қаншада отастар? 480 000, 2002 13. Мотор привозной басылған. Қашан басылар? Анда апкаткадан шығып тұр да, жақшылау шықты? Химчиска болған. Полный покраска болды да отады. Тамыдағы? Тамыдағы болып тұра. Жақшы. 480 000 сомда отасың, да? Болды. Бар өтен. İşte жақсы. Да бір фит бұл жерде Кыргызстан номерінде жаба бамперлер, үзгілерінде повторитель повороты бар. 2002 13 600 000 сом. Да бір Honda Fit, екінші мұндағы Армения номері 2008 15 590 000 сом. 4 дөңгелегі тең, қышқы протекторлары жақсы алды. Mercedes-Benz C-класс 203 кузовта 2001 қимылдатқышын көлемі 2 куб 450 000 сом. Алмашу жолдары бар екен. Емі оң рульдылардың территориясына келіп отауыз. Көнчесі шылар тартауыз. Дайбырса фиттерді тартылады. Элантра болса керек бұлдағы. Үшінші мұндағы 2003 қимылдатқышын көлемі 2 куб. Элантра 370 000 сом. Лифтбекке. Бұл жақта Toyota Windom. (2002) қимылдатқышын көлемі 3 куб 700 000 сом. Мына урматтуу көрүүчүлөр, кыйлайлы тартып коюппуз. Ушуну менен бүгүнкү жалпы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бұл видеода табылбай қалған унааларыңызды башқа тартылған видеоларыбыздан таап көрүп аласыздар деп ойлойм. Маалымат алып, ал үчүн биздин YouTube баракчабызга кирип, видеодон пункту бассаңыздар, ошол сизге керектүү темада унаалар чыгып калышы мүмкүн. Анан Машина Кейджи каналы TikTok'та дагы бар. Машина Кейджи Z деп аталат. Ал жактан дагы
маалымат алыңыздар. Сөзсүз түрдө жазылып коюуну унутпаңыздар TikTok'ка дагы. Бардыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Эмдеги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.